Esportes e Lazer, Gustavo Peta, entregará o troféu ao presidente Leonel Martins.